Voor me gluich o waarin we kunnen gewoon even generigd agus chuseinte salom ní bhín súla le gluich ní mar sin bhí sé test tá anbuich antásta go bhfuair me níl taí agam bh fáil gradam ná bhí me gobar sa radio bhí taí agam bheith ghlacha le gradam mar ceann radio na Gaeltachta agus thug sé sin antásta ach tá sé test nar an túrda cin persanta an go chéile freisin agus gáirithe ní seo hála mu de bheith go le más na blianta tá sé test tá an tócaí ar fadlis tá an tásta bhfuil an gradam se fáite. Well, cosúil an 9.9 fin géad go roiine tána gúna í inéisiil Chonamara tógiú le gailge meid agus níor a sagam níos fearras bhí gailge agan agus níor a béir lagan agus thosamuid gá fólam nar bhí meid i géirí níos ach hálair do bháin so bhí me dína na háteiste sa bliana 1969 agus thosa glúise cearta síbhéalt na Gaeltachta agus hála se gur me láthir ag an ócáid ag teach forbo nar a curú picéad ar imachtaí bhí ar bóna sin agus in sin lean sé sin ar ag an tára sin treis chun na scrúdaí bheith dínta agan agus bhíoh ócáidí agus agóidí agus rudaí agus bhí me páirte chun tab sin agus har éon íile sinne dag spéisiar le agam chúise sé sin glúnóg ar fad sa tíb sé tíre agus chúise sé mu sa méid agus gur thug sé le fiscún gur se go cheart agan ar deangal áirt bheith bródú leiste fóstiíocht a bhegan in ar bobbal hain cúnaí nar bobbal hain ar gláán hóigeal nar bobbal hain seachas bheith gimocht ar imtce agus ag an am sin níor a fóstiíocht mór ná teada mar sin in sa ganta seo agus har réon íile sa síl is sé an bblion sin agus na blianta sin le glúise cearta síbhéalt na Gaeltachta i chuamhain go mór. Well, mar leid óga be bhí an rud a bhí ar bun ná dansa céalaithe ichintí. Bhíoh go leor a sais pártís mar chuchtaí ar bediche ó na seascaidí ar raí. Dína bhíoh tíart agus a gimocht ar síide, dína bhíoh tíart agus gimocht ar imirce agus rudí mar sin. Bhín teach lóistíine bhí ag mhaintir agus bhí go leor dína tíart as a gimocht. Bhí dehairlumm a gobar an RTE líam agus bhíoh dína card leisin a teach go híar agus a caithe sealanna í linn mar a chachblin don na héir agus a bhean agus a chláán an saoir fad in ar deach sa maile. Bhí dína nús Colm Conley hí RTE, Michael O'Huanacháin, Ronnie Turner, dína go leor mar sin a tháinig agus a chaid tréimh sí sa teachlinn. Agus bhí anéifreacht agam sin, mar duscail sé so síl na bhfuil bhí tú géisteach le fiúna mo leid an óg géisteach le díospóireachtaí leis na daoine seo agus na daoine seo atrúphéin, díospóireachtaí atrúphéin. Agus duscail sé so síl na bhfuil ar fad agus sinna cheapann i léad mo spéis a gúrsaí idirseoireachta. Agus fiúsálar bunaíomh radio na Gaeltachta bhí sé géiste agam chuile idirseoireacht, bhí iartas dínta agam leis an Irish Press áitir tú hain agus bhín tíart sin dínta ní réid luma gan am, so bhí sé ionntach gur tháinig radio na Gaeltachta agus dara sé sin mhíal sa go thomláin. Well, ní donna go me tead amach go bhfuilge i riamh. Ní feachtas o'r gweilge fi yn ym riamh. Ceg nearn na chulwr dyrun me riamh trífán a gweilge, mar go béhannig yn adro. Ys chiapin fforwr go ffobl na haiti seo, y rwynnu tead le cwrsi gweilge, gynnearn sydd mar go bí'n gweilge yn chéit hanga fi acum. Níar a gá yn tíirach sy'n i yna. Ach, fi me pártach sa bobl y riamh. Bhí me gníomhach a gúrsaí forbar a pobl, a gostí pobl, a gór chumain, a go mthú ceirí na Gaillimhe, a go mórtas óráníochta. Dan me riamh gníomhach a chofada sa déit in imachtaí pobl. A chachad me freisin go meach an éifecht acum sin mo chuideib mar iriseoir. Agus nuair tá do chunaí go háirí faoin túa, bíonn tú taníisteach rudí go leor. Ach má tú plé le cuasaí iriseoir, agus go háirí cuasaí nuachta, agus cuasaí bainisteocht a radio, cá tú chinú gúil tú sláán ar éon chuntóirt go bheicí gur tú tógeal tíomháin nó tíomhile. Agus go mbeadh muín ag go bobl asad mar iriseoir, agus bíonn rud betáchta ar fad. Agus nach darne fá radio na Gaeltachta isteach in éon drochliú ar rud a hiúrach lefis, well, tá sé sin go le radio na Gaeltachta, tá radio na Gaeltachta go le droáid maidir. So bhí arm fannacht amach as rudaí leis sin a hachant, agus chuineach le móchaid bhain tréis éirí as a radio, mar ar gur me cruniú peibli, agus go leir me rud a cínt a bhí gar go mo chríú, agus an fuise thug se chun gur an leir gon chéadhfuir le tríoch go blian rud a cínt, gur heasamh leir faoi, mar níor an cheangal leir leis a radio ní smó.
Wel cynta, tas ag syl mór níl sí chofalán ag sa bhísí, aber fion tan pobl se har a láidir ó híb na gaelgi a fós. A fós, ní féidir leat lá aibre gan berle úsáid. Yn oed be yn sio. Ik yn am cyn, ni fe'n chymig o'ch sy'ch ystag o leolwr dyn aber ta man o gaelgi ga tŵr le mil o bli. Mae'r len tŵr sir yn tŵr sir ffad, agos, be si an glwnt mae'r aber hwg mwyd o gaelgi mae'r nachro ted e lan, hwg mwyd hen o glan o gaelgi mae'r fwyl gaelgi teg morad sam hen, ta mwch lan, ta ar glán, a tógel a glán le gaelgi. So sin balí ra glún telegus, le cúna dé tóki shit na glán le gaelgi. Ní agan sin nachhfuil decrachtaí an, agus nach mé decrachtaí an. Ach, níl me chu mí róchasach agus a goleolúir daoine. Bei si an go cean glún to fada, ní bheith si go sefir agus atá, níl si go sefir, níl si go sefir sna seascatí agus a bhí si snachtaíag seascatí. Gus níl si go sefir ta me cínte snachtaíag seascatí agus a bhí si seachtaíag seascatí. So áraon an rud sin ar fad. Tá síl ré ráthang go chrúin ins na pobl seo. Agus tólam le bród agus le mórtas go bhhain an ghaelgi beo, go cean glúnta eile.